Nini ah Hakha Post nih nan ka sawm bantukin keimah zong nih lunglawm tein ka van cohlang i sinain minute 10 lawng a si caah tampi ka chim man lai lo caah caan nih a kan uk ti tu kha cu ka theih ve i minute 10 lawng lawng chim kaa tim lai. Hakha Post nih phungchim sawm ti kha ka thei voikhatnak a si i media lei a ṭhawng ngaimi nan si tikah khan hi ka chimmi zong hi media zong ah nan chuah ve men lai zong ti kha ka zumh. Nan ka sawm caah kaa lawm. Nihin a caan tawite nan sinah chim kaa timmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih bia amah hmurka in a chuakmi bia a si. Biaknak lei ah aa zuam ngaingaimi Farasi pawl le caṭialtu pawl, caṭialtu ti tikah lawyer, upadi a thiam ngaimi te pawl, biaknak lei aa zuammi pawl hna sinah bia a chimmi kha si. Mathai dal 20 le dal 3 caang 20 le caang 5 bia te kha a si. Hrai cu a chunglei pein ṭawl hmasa ding a si cu. A lenglei ah nan ṭawl i a chungah a thurhnawm ṭung. Hrai cu a chunglei ṭawl hmasa ding a si timi bia te hi kan Lairam Khrihfa sining le mi nih chungril kan timi inside inner timi siloin outside kan uar tukmi ruangah a laimuru kan timi khen ṭung lo i a lengphaw in Khrihfa kan tamnak kong hi ka lungser ngaingaimi a si. Cucaah Khrihfa kan sinak cu Laimi lakah kum zareng lo a si cang kan ti. Sihmanhsehlaw kum zareng lo kan simi kha a hmasa pawl kha an nung ti lo i a hnu i mino pawl hrinsor pawl nih khan Khrihfa sinak kha kan van zulh ve tikah khan annih mi hmasa pawl nih an kalnak lam kha kanmah ca cun i rinh khawh a si lo. Kanmah ca cun kanmah tein a thar kha tuah ṭhan lengmang ve a si. Cucaah cun kum za upa kan si cang timi kha kan upa lo. Kan kum zat kha kan Khrihfa kum cu a si ko. Cu tikah Laimi lakah ka ser ngaimi pakhat cu a leng lawng ṭuan i ṭawl i a chunglei ṭawl ṭung lomi Khrihfa kan tam tuk tiah ka ruah. Cucu ka lungsernak a si. Kan Bawipa Jesuh nih hrai kha a chungah ṭawl hmasa u a ti. Hrai cu lakphak tidinnak a si, tidinnak a si. Zei bantuk sui in tuah le lungvar in ṭamhmi a si hmanh ah a chunglei kha a thurhnawm si ahcun hman awk a tlak lo. A lengphaw ṭamhnak nih khan a chung thil kha a thiang lomi maw a thurhnawmmi maw a si ahcun man a ngeiter ti lo. Kan Khrihfa sinak hi ka ruah lengmang tikah Laimi Khrihfa sinak cu a leng phaw in kan kal cang. Laimuru a chung taktak Khrihfa nih aa timmi Khrihfa sinak nih a cawnpiakmi lei kha kal ti loin a lengphaw i ṭapnak activity kan timi Kawl holh in hlohsia hmuh program timi pawl ah kan kal ciammam i mah pawl kha ṭha tein kan tuah si ahcun kan hlawhtling ngai rua te kan ruah. Performance Khrihfa kan si i kan chungah Khrih a nung lo timi kha a fiang tuk. Kan ziaza le kan hmurka le kan cawlcang ning a chuah tik caan paoh ah kan chunglei kha a hmaan lo timi kha a langhter. Zeicahtiah Khrihfa sinak hi a lengphaw si lo. Biakinn ṭha ngei zong hi a si lo. Biakinn kan ṭamh le tlakrawh le thil ṭhaṭha hmang in kan sak nain kan philhmi cu kanmah hi Pathian biakinn kan si ti kan thei ti lo. Biakinn pi tlakrawh an sakmi, biatak tein ṭamhmi, ting thonghnih thongthum a dihmi biakinn kha biakinn tiah ropui tuk in kan theih. Sihmanhsehlaw kanmah kha Pathian biakinn kan si ti kha kan thei lo. Biakinn ṭha kan ngei si ahcun, biakinn nganpi kan ngei si ahcun kan za ngai rua tiah ruahnak kan ngei. Cucu Khrihfa nih a timmi si lo. Lamkaltu hna tuanbia kan ruah tikah AD 200 le ti tiang ah khan biakinn an sak timi kan thei lo. Khoika hmun ah an i pum, an ca pumhkhawmhnak hmun paoh ah khan an i pum i Pathian an biak. Bawipa nih biakinn kha a zoh lo, a biatu hna lungthin kha a zoh. Cucu Hakha Post i a um i devotion a hmangmi hna zong nih nan theih ding ah ka duhmi a si. Cu lawng si loin kan ram ah bu a kar ciammam i bu kan ṭanh. Kan bu a si lomi cu zeihmanh kan rel hna lo. Kan bu a simi cu zeitluk in zudin sa si zongah kan lawmh ṭhiamṭhiam hna. Lairam ah sualnak phunphun a chuakmi nai zongah khuachung ah pakhat pa an velhmi te hna ruah tikah Khrihfa zia ahcun a zohchia taktakmi a si. Cucu tha pekmi an um ṭhiamṭhiam rih. Kan Khrihfa sinak a chung a lai muru kha kan thei ti lo. Kan bu an si paoh ahcun kan zei poi lo. Zu an di zongah, zu an rit zongah, zei bantuk an um zong hmanh ah kanmah bu minung an si ahcun kan ngaihthiam hna. Dinfelnak kan ram a um ti lo. Kan ram hruaitu hna zong silole Khrihfabu hna zong nih dinfelnak hi kan chambaunak a si. Kan ram zotu zeitluk in dah eihmuarnak a tam. Dinfelnak pakhat hmanh a um lo. Ka ding ka fel a timi zong kha ṭha tein van check ahcun dingfel nemmam lo. Eihmuar umnak kha thluachuah ah a relmi tampi kan um ṭhan. Eihmuar khawh paoh ahcun a ṭha ti phun in kan ruah. Eihmuar ti sullam cu kanmah ta a si lomi midang ta ei piak a si. Kan co hnga dingmi a si lomi va ei kha eihmuar a si. Cucu fir he aa khat ko. Cucu zeihmanh kan rel lo. Mah eihmuar nih an eihmuar chungin thawhlawm an pekmi kha biatak tein thawhlawm tampi a pek tiah kan hei thangṭhat fawn hna. Cucaah cun a chimh hi kan thiam ngai cang le chimh hi Khrihfa sinak a si rua tiah kan ruah. Thawngṭha aupi le thawngṭha chimh cu a hmaan tuk ee, aupi ding a si. Sihmanhsehlaw kan ram nih a kalpimi cu ahodah chimh thiam, ahodah a chimmi ngaih nuam tiin kan kal ciammam i nun aa thleng lomi hmurka a thiammi phungchimtu kan tam tuk cang. Biatak tein Pathian aa tlaih lomi zuding pa sa ei pa Khrihfa upa kan tam tuk cang. A pe khomi chawlava a pe khomi cu phungchim kan thiah hna. Thlarau ah a khatmi, a nun a thiangmi le Pathian a tlaihchan taktakmi cu mipial ah kan rel hna i zei kan rel hna lo. Phaisa ngei pah, zu zong a ding pah, a holh zong a holh kho pah, Nangaji tama dengmang, Khrihfa upa dengmang, kha pawl kha khan ei uar hna i a fel, a ṭha, a thiam tiah caan kan pek hna. Cucaah cun Hakha Post hna kan forh duh hna. Kan ram Khrihfa sinak hi ṭha tein zoh u law nannih media pawl zong nih chimhhrinnak Khrihfa zia taktak a chunglei ṭawl a herh ning kong le a chunglei thiat a herh ning kong kha biatak tein uar u si tiah kan sawm duh hna. Hrai cu a chungah pei a chunglei pei ṭawl ding a si cu tiah Jesuh nih a ti. Kan ram Khrihfabu hi a leng phaw cun piangthar kan tam ngai. Sihmanhsehlaw kan lungthin chung muru taktak ahcun Khrih lungput pakhat hmanh um lo. Kan lungthin chung i a ummi kan chim duh lomi kan thinhun lo cang ahcun hngalh khawh ṭung lomi uah kan hei duh ning te hna mi cungtlak kan hei duh ning te hna Khrihfa zia Khrih lungput a si lomi te hna tampi hi Zarhpini ah kan ra le miding ngai bantuk mifel ngai bantukin Bible ka van i put i biakinn chungah kan ra i Pathian nih a zohmi hi a lengphaw zoh lo a chung kha a zohmi a si. Cucaah cun Jesuh nih a chung ka ṭawl hmasa u tiah a timi bia hi kan ram nih a herh taktak tiah ka theih caah midang pawl sinah chim awk tampi a um nain media pawl sinah Hakha Post sinah ka sernak bia ka chimmi a si. Mathai dal 20 le dal thum caang 20 le caang nganak ah Jesuh nih hrai cu a chungah ṭawl hmasa u a timi hi i cinken u sih. A zei paoh kan tuah tikah Bawipa nih kan lungthin a zoh. Lungthin a thiangmi nih cu thluachuah an hmu lai, zeicahtiah Pathian he an i tong te lai tiah Cathiang nih a kan chimh. Kan lungthin a thiang nemmam lo. Pastor pawl zong, sasa pawl zong, evangelist pawl zong, biatak tein aumi zong kan chim thiam tuk. Mi soi zong kan thiam, mi cawnpiak kan thiam. Sihmanhsehlaw kan chung muru taktak ah kannih kan lung a thiang hlei lo i a chunglei kan ṭawl ti lo i a leng kha kan ṭamh. Leng ṭamh Khrihfa kan tam caah kan ram hi a rawk thluahmah. Thil pakhat khat a chuah tik paoh ah pakhat le pakhat kan i huatnak, pakhat le pakhat kan i dohnak, kan zia a lang ṭhan lengmang. Zeicah a chunglei kan ṭawl lo caah a si. Caah cun nihin ni ah minute 10 lawng si ca ka lungsennak bia cu a dihlak in ka chim kho lai lo i a chung hrai cu a chung kha ṭawl hmasa ding a si tiah kan Bawipa Jesuh nih a chim bantukin kan Khrihfa sinak hi a chunglei hi a biapi bikmi si ti kha kan i cinken awkah tawite ka van chim duhmi a si. Bawipa nih Pathian kan dihlak ca thluachuahnak man kan pek piak seh. Amen.